Kumna asei chungin chung zaucna bammei guay ta reymei khou chang thuan riu e. Kumna asei luan, luan luna padeih tangmei Jadonang Memorial Football Tournament kumna guang puni the twna aram Ragayloumei ni kumna practice hei sw dina bam e. Kumna mei guayna question khat kanei kai tuang official nunc guay khatni players nunc guay khou ruina lat bam khat kanei kumna than chamlou di kho. Mei guayna kumna khou dingna bammei hei Ragailong Youth Club tuang official tei kumna reymei khou bung tuang zanc khatni thorammei cha samei tei ni in details khou kumna viewers nunc guay sa. Azanc ruina Pouzianlung Kamei kaw e. Ai taw Ragailong Soccer 11 zam secretary swna sin bam tuang e. Asei luan hei ni kumna Jadonang hei participate sw khang na thau bammei hei ni rey khou, sna Jadonang how rap khou na ni sna gang khou Ragailong ni kumna tali dai samei tei ni. Ragailong hei, Jadonang first hei second hei Ragailong hei la ru tuang e. Na ataw anu taw din sw da bammei ni ngam khang twna pey tu karam bam e. Taw practice tat kei bammei ni kanak tu kanak the. Kumna asei ruan damei thu, asan tingsang dai practice sw ta di bam na. Practice swmei hei bu khat tu hian pat the, anu practice sw bammei hei taw. Ngam khang twna thu arammei gan taw kum karam tu karam bam e. Kumna asei ruan hei ZFA ruina ni, non-Zeliangrong outsider kumna kathum tikzaumei hei. Kumna, ning guay ni tabi nai bo, gay, gay e na khan bo, khatni si e na khan bo sam. ZFA ruina taw non-Zeliangrong kathum tikzaumei akai thu sa khou sai thu peyna gay e. Gaymei sam khou ta akai na nunc khou hei compete kanu re, compete sw gang nimei khang twna sai tu akai peyna gay the. Kummei khou sai tu ni. Kumna kai Ragailong Youth Club hei ni, kumna football khou any tournament khou competition khou haimei ni, participate sw kanmei kummei nai kan bam ki ngam gang kanmei nai the ni kumna share. Ragailong Kailong hei CC meet, CC meet khou gei kapan ni, kazauh rukmei the. Kumna Shirui Cup, Shirui Cup twna khat tin sw kummei ge hei di kan the, kumna Kohima thu khat kanu zam, Kohima thu kan hei di tari ta kan e kanu Kairongmei swna ni. Kumna hei taw club khou swna bammei syan dui ni sa nang gut ni ni Kairong tuang sai khou ni kumna club hei Kairong khou kum lou tu ni na mak ge the kum kina syan dui tuang matang ke ni khou kum sw bo adjust hei kum sw bo ground kan taw hei turf khou kum tari bammei hei ni tu adjust hamei tei ni kumna sa la. Syan dui matang khou sai tu thu, akai Kailongmei nunc ni peyna kha rou the, kummei khou sai tu thu, taw thu. Tiki, taw kage thu, syan dui zam kage thu peyna nai bam he. Syan dui matang khou taw, sa khou sai thu Kairongmei hei. Tina donation khou rui ni thu, sak thu gang the. Tiki taw estimate twna gut kamei sam khou ataw nganvna, 1.5 to 2 something kum thu gang e. Kum bam e taw. Ground hei taw Khuman Lampak khou ruina gay thu tari the, Kairong hei Khuman Lampak khou rui. Kumna Khuman Lampak hei phang mak ge tei thu akai, ground hei book swna ground daimei daimei bam khou ni. Khoutei kum tanna kum tari ta bam the taw thu. Hei tei thu sw kummei thu ground zammei thu anu kum expenditure na khou kum tat the. Anu zam donation gangmei nai. Hei kanu khou tari na kum pisa kum kai pra ge kum tei sw rou the anu ground thu. Kena nai nang thuan khu the kumna asei luan hei, Ragailong ruina ken reymei khou kumna palup rey puni ni, kumna mei tuang, pinei khou tei ni, gaymei khatni zaupaumei tei sw kan ni ta. Thank you. Mei guayna kumna khou dingna bammei hei Ragailongmei tuang player the kumna reymei khou bung tuang zanc khou rammei cho, khatni in details khou kum share. Azanc ruina John Kamei kau the, ai Ragailongmei the. Ai ni. Kumna mei Jadonang Sharon kumna gang dammei hei ni, bung tuang lungning khou tu kum phau bo khatni practice hei ni, akum kum ta kai bam sa. Phaumei sa, kou nunc ni nunc kum tari the, tari kou nunc ni taw gap nai dat ni, tari thau dat ni. Aramna, galau nunc ta tari tiki nunc thu, Sharon hei, Kairongmei, tui han tha. Ra, tui chui kahu kumna, 2018 khou runners up ta rou e kum twmei thu. Sharon ni, at least runners up ta rou tin sina winner ta khang sw du khou. Twna, hei tuang hope khou Sharon, sw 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 du ni tei nunc hei player kasa ni, recruit swna galau nunc tei ni hope kasa tei Sharon na. Sam tu demotivate sw ma tari roumei thu. Nungai mak ge na ni, kaniw galau nunc tuang bit khou kum interest khou tham ta tei ni. Hei tei tari sw nunc Sharon na. Ta interest ni sa the ni, kumna players nunc guay hei akum khou, communicate swmei ganv khou, practice swmei ganv khou, sa the ni. Peyna nungai de, discipline maintain peyna sw de, galau nunc ni. Samei tu kanu senior, discipline naina swmei kan thau samei lat chuna ni. Practice sw hei khat khat sw khou sa khou tei kum cooperate sw na sw bam ni ta pau thu. Kumna bung ni individual swna ni club khou participate sw ta kina ni tournament kummei. Kahu nungc tu tri ai sna dammei 6-7 years tang the ding dammei ni tan kabu rou khou ni. Sharon inau nung sna tri thau ten the. Abung As a player ni, kumna sei ron hei, nang Zeliangrongmei kumna ti kazauhmei hei, bung tu lungning ke ni, tu kum nai bo sam de bung tuang mot sak no. Nang Zeliangrong kazauhmei samei, khanak tu ni gay de, samei tu, akai tuang player nunc hei tina competitive swmei sam ta tini. Sam tu akai sinna, samei tu, akai zat tina tarimei ni. How pathuay mak ge na talent hei, makai meic ram rui hian mai na. Khwanamei ni, tui ni, dedication naimei ni. Kumna kanu kazauhmei samei ni, tina player nunc khou tina improvement gang pung e sam tu idea nunc tei ni, tina laatow pung e khan e. Hei ka um tu. Okay. Last khou ni kumna abung tuang idol tei kumna sa. Idol. Dream idol ham footballer. Ata footballer khou tu ai atuang thu, thudong tu nai thuaymei ge kum Cristiano rui tu prefer swmei the. Meic guayna kumna aniu dang khou bam bammei hei Liangmei kumna aniu tuang Zeliangrongmei tuang player Ragailong khou kumna zauc tuang e. Ahanmei da lagi ming galei kham ga introduce share tuang. Azan niu Chalabo Chuang chiku e. Che i niu tamei ga bammei aki sa sia. Original rang kou e. Che. ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯔꯒꯥꯏꯂꯣꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯦꯗꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯩ ꯀꯩ ꯂꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ꯫ Longzangda sanaramme. ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯅ second time ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ Okay. ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯔꯒꯥꯏꯂꯣꯡꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ club ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕꯁꯦ, ꯑꯗꯣ teammatesꯁꯤꯡꯒ ꯑꯗꯨꯝ practice ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯃꯣꯏ club leaderꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ responseꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦ꯫ Dietꯁꯨ ꯐꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ teammateꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯅ mainly ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯔ꯫ ꯑꯂꯨ꯫ Okay. ꯑꯗꯨ ꯗꯗꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ matchꯇ ꯀꯔꯤ positionꯗ? Wingꯗ, wing, left wingꯗ ꯆꯦꯟꯅꯦ꯫ Okay. Dream idol ꯑꯃꯒ꯫ Messi. Messi. Okay. Na meic guayna aniu dang khou taw dingna bammei hei Ragailong Soccer 11 ruina nang Zeliangrongmei kumna players the. Ahanbada nagi ming ga leisam ga details share tou. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯁꯨꯔꯖ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅ ꯋꯥꯏꯈꯣꯡ, ꯀꯛꯆꯤꯡ district. ꯑꯁꯤ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕꯗꯀꯣ, ꯑꯇꯣꯞꯄ competition, ꯑꯇꯣꯞꯄ tournamentꯒꯨꯝꯕꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ? Tournamentꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ Premier League ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ, YPO ꯍꯥꯏꯁꯤꯗ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯤ? ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯐꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ, last yearꯗ Premier Leagueꯇ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪ Memorial Football Tournament ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯟ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ participate ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕꯤꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯒ teammatesꯁꯤꯡꯁꯦ communicate ꯇꯧꯕ ꯈꯪꯗꯦ, practice ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯣ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯅ first time ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯁꯤ tournamentꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯒꯥꯏꯂꯣꯡꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ, practiceꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯁꯦ ꯈꯣꯠꯁꯦꯅ ꯌꯥꯎꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯔꯥꯒꯥꯏꯂꯣꯡꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, thank you. Kumna meic guayna khou e aniu tuang Ragailongmei tuang players nunc guay bamna bam the, kumna kaniw tuang zanc thau rammei cho, tabui tuang position khou talih bam tuang cho samei ta meic guayna thay chamlou khou. Abungc tuang zanc thau rammei cho, mkina tabui position khou talih bam tuang cho samei. Oh, azanc Neikhoulong Lungmei kau e, ai Ragailongmei e. Na ai left back sna twmei. Azanc loi, Agui Gangmei. Nam rui Ragailongmei. Kum ka ai midfielder sna. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯣꯟ ꯃꯦꯟꯃꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯝꯄꯤꯗꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ right winger ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯦ position꯫ ꯑꯣ, azanc loi Poulingolmei, ai Ragailongmei, ai right wing sna. Azanc loi Kisungam Maringmei, ai Ragailongmei, position right wing. Azanc ruina Donau Kamei kau e, ai Ragailongmei, position loi defender. Azanc loi Gunthangmeidun Golmei kau e, ai Ragailongmei, ai midfielder sna e. Azanc loi Kaphunchung Gangmei kau e, Ragailongmei, ai rui left wing sna e. Azanc loi Landolong Malangmei, ai hei Kakhoulongmei e, azanc position loi left back. Azanc loi Gaidimlong Kamei kau e, apu zalou Makrang Kamei kau e, apu zalou Peizilu Palmei, ai hei Ragailongmei e, ai snam rui centre back sna e. Azanc ruina John Kamei, achung position na defender. Azanc ruina Chamgailung Kamei, ai rui Ragailongmei de, azanc position ruina goalkeeper. Azanc ruina Gaithan Riammei, ai rui, ai Ragailongmei de, Ragailong team khou ai rui strikers na snalou pan de. Azanc ruina Disingam Gangmei kau e, midfielder. Kakhoulongmei e, taw kangna tumei bam e. Azanc loi Gaibulung Phaomei, ai Ragailongmei e. Ai sam position na forward. Mingna Suraj, leifamna Waikhong, position na left winger. Azal na Kingairang Longmei kau e. Ai Ragailongmei e. Azam position na goalkeeper. Azal loi Gangmei Lansailung, ai Ragailongmei the. Kumna azam position loi centre back.